Hérna í kassanum fyrir frá mig ég með eitt glænýtt Pivot Shuttle AM og ég ætla að setja það saman. Tjekkum á þessu. Byrjum að taka upp gerðir og dekk. Aðeins kannski þetta hjól að þetta full power rafmagnshjól með 800 W batteríi, Boss Race mótor, 50 kynslóð, sjúklega sprækur, getur stillt hann upp í 100 Nm. Það 150 mm travel að aftan, 160 mm gaffalla framan. Þetta svona all mountain trail hjól. Síðan Pivot líka með Shuttle LT. Það svona 170–160 travel, meira enduro hjól. Þetta svona krossi alveg aðeins inn í enduro kategóriuna, sérstaklega þetta bild. Því að þetta með RockShox Sepp að framann sem með 38 mm stansjón, þannig að aðeins svo stífari eins og enduro gafflarnir eru. Ég til dæmis sjálfur að fara úr Shuttle LT í þetta sem heillega mig við AM að það aðeins léttara, það svona aðeins meira kannski playful og svona skemmtilegra á svona meira mellow trailum sem við höfum svo mikið af Íslandi, bara svona single track, inn í skógi, alls konar svoleiðis og það aðeins betra að klifra á því og eiginlega alla leiðir sem maður að klifra hérna heima eru frekar brattar, þannig að það rosalega gott að vera með hjól sem ekstra gott í að klifra og maður líður rosa vel, maður svona yfir hjólinu með full control, talginn þú ert komið með 100 Nm að þá þarftu alveg að ráða við þetta sko. Það er eðlilega vel pakkað inn sko. En já, þetta bild nákvæmlega full svona RockShox SRAM bild. Hvað þýðir það? Jú, það eru SRAM gírar, SRAM bremsur, RockShox fjöðrun. Eina sem kannski ekki RockShox, það dropperpostinn, annan frá OneUp. Geggjað, þetta svona fyrsta hjóli frá Pivot sem kemur með OneUp dropperpost. En þeir hafa stimplað sig inn sem að vera bara bestu og áreiðanlegustu dropperpostarnir á markaðnum í dag, þannig að það mjög vel þegið. En já, við erum með RockShox Sepp Ultimate, 160 mm framan. Afturdemparinn RockShox Super Deluxe Ultimate. Ultimate þýðir bara top of the line sem kemur frá RockShox. Og síðan gírbúnaðurinn eru með SRAM Eagle EXO transmission, rafmagnsgírar, að mínu mati bestu gírar sem að þú kemst í á fjallahjóli í dag. Gjarðir, það eru með DT Swiss 1501 sem bara eitt svona sterkasta álgerðarsetti sem að kemur frá DT Swiss. Ég hef verið á hjóli með þessu gerðarsetti áður og það mynd. Bara fáránlega sterkar og góðar. Það búið að color matcha Sepp limmiðan við litin á hjólinu. Já, heyrðu, ég glemdi því besta, eiginlega því besta. Bremsurnar. Það eru SRAM Maven Silver. Ég hef aldrei hjólað með Maven bremsur en þær eiginlega bara staðfest öflugustu bremsur sem að ferða á fjallahjóli í dag. Þetta eitthvað fáránlegt, ég á aðeins prófað þetta. Það eiginlega ekki sem kemst nálægt þessu í bara svona raw stopping power. Maður þarf alveg með þess að venjast kraftinum í bremsunum. En já, og stellið á þessu hjóli, carbon fiber stellin sem að koma frá Pivot, eru bara úr efstu mögulegu hillu og gæða eftirlitið eða quality controlið sem að þessi stell frá Pivot fari í gegnum áður en að þau eru sett í kassa next level. Ég hef farið út í verksmiðjuna hjá þeim, eða sem sagt í samsetningastöðina og headquarters og þetta tala það innan við þykkt mannsári sem að verið að passa upp á skekkjumörk. Já, þetta rauninni bara eins gott carbon fiber stell og þú getur fengið í fjallahjól í dag. Og það það sem þú vilt þegar þú ert að eyða bara milljón plus í fjallahjól. Og Pivot sem sagt
sérhæfa sig bara í fjallahjólum. Þeir fókusa á high-end fjallahjól, það er einu sem ég gera og þeir eru ógeðslega góðir í því. Eiginlega allir sem ég þekki sem að hafa keypt pivothjól eða fengið að prófa hjá mér eða einhverjum öðrum, þeir yfirleitt finna að það er eitthvað öðruvísi við þetta. Þetta er eitthvað next level, hvað segja, þú getur finnur gæðin bara í stellinu. Það er alltaf einhvern veginn svo super þétt, bara með þess að hjóla bara á malarveg. Þú einhvern veginn svona, gæðin einhvern veginn skila sér bara strax, sem að er ógeðslega cool. Pivot, mjög oft með svona léttustu hjólum í sínum flokki. Það er bara sem dæmi flottasta útgáfan af þessu hjóli, sem er einu spekki hærra. Það er léttasta full power hjólið með 800 batteri frá Bosch. Það er ekki nema 21,5 kg. Það er mjög cool, en eins og þyngd er einhvern veginn ekki bara þyngd. Þú getur verið með hjól sem er 22 kg og annað hjól sem er 22 kg. En eitt hjólið getur verið bara, því líður eins og sé 26 kg. Og það er bara fyrir eftir hvernig stellið er hannað. Þetta er kannski bæði fulldempuð karbon fjallahjól, en það er bara einhvern veginn pælingarnar á bakvið geometríuna á stellinu, hvernig allt er sett upp, að það getur bara haft ótrúlega mikil áhrif á hvernig þú upplifir hjólið, bara eins og með bara að lyfta framendanum. Og það er eitt af það sem ég finnst Pivot gera mjög vel, að þið líður eiginlega alltaf eins og sért á mun léttara hjóli en þú raunverulega ert. En já, ég er líka mjög spenntur að prófa að hjóli aftur sem er með RockShox fjörun. Það er svolítið síðan ég átti svoleiðis hjól og ég finn alveg frekar mikinn mun á RockShox og Fox. Mér finnst ekki eitt að vera betra en annað, en það er bara svona ólíkur persónleiki í fjöruninni. Þannig að mér finnst RockShox er svona meira svona progressive, mér finnst einhvern veginn þegar þú ýtir í hjólið og fær meira svona push. Og svona mín pælingar að mér verður mjög gaman að vera með rafmagnshjól sem að er svona fjörunin aðeins meira aktív einhvern veginn, svona náttúrulega, þannig að það verður mjög gaman. Byrjum að setja stýrið í stammann. Núna ætla ég að skella hérna Continental Cryptotal Downhill Casing dekkjum á gerðirnar. Þetta eru dekki sem að ég er með á eiginlega öllum hjólunum mínum. Þetta eru dekk sem að er ógeðslega sterk, geggja grip og verja þessar gerðir mjög vel. Ógeðslega góð lykt af þessu. Við ætlum að setja hérna Pieties ventla, silfurlitaða. Svo bara skella loft í tururnar. Svo ætlum við bara að pumpa þennan gaffal upp. Ætlum við að skella pedalum á gripinn. Það er Burtec Penthouse pedalar. Maður fara í silfur. Finnst silfrið vera svolítið, segir sig sjálft á þessu hjóli eiginlega. Passa vel við grafíkina með silfurventla. Þetta eru algjörlega bulletproof pedalar. Búin að vera með Burtec pedala í nokkur ár núna og bara sturla grip, geggjuð ending. Ég held án djóks að ég hafi brotið einn pinna síðustu svona 2-3 ár sem er fáránlegt, þannig að mæli með.
Þannig svo eitt svona persónulegt preference, ég ætla að setja PD's gripin mín á hjólið. Það er þessi extra nice að þeir eru aðeins notuð. Það eru svona aðeins mýkri en ný og smá svona einhvern veginn bara svona gerð fyrir hennar. Ég elska svona aðeins eitt grip. Það er líka svona extra nice bling hérna. Þetta er hægt að fá frá PD's í öllum litum á gripin hjá þeim. Þannig að maður þarf ekki endilega að fara í lituð grip. Maður getur farið í bara svona fína díteila. Mér finnst það að gera mjög mikið. Ég er mjög mikil fan af þessu. Það er að fara að lúkka heldur vel. Já, ég bara taka það svo standinum. Djöfull er þetta sexy. Allt komið saman, dekkin komin á, pedalarnir. Úff. Ég er ekkert eðlilega spenntur að fara að prófa þetta hjól. Ég er aðeins búinn að standa á því og líður ekkert eðlilega vel strax. Nú er bara að hlaða þetta yfir nóttina og svo bara að fara út að leika bráðum. Damn. Pivot Shuttle AM. Dömur og herrar.